Ngakwera ni bwega sana mutegeri Weru TV no ntuba kwendera gutegera Weru TV ngakuwa togeni kire mubango Twarie Uuma ureterine uniga sororiga kamero aratukomba kwithira tugwatanite na Priscilla Githinji mami uraomba kwithirwa gitutara Jumamosi cionthe mantu jagie family Cietu na ntukwana ro tukomba kwithirwa tutegera Ngugi ire Mwekuru abaterete kwithirwa gita Njaa ndategera kiumia kiathire itombere kwithirwa tutegera Ngugi ire Mwekuru abaterete kwithirwa gita na ntukweje tomba kwithirwa tukiamo gutegera Ngugi ire Mwekuru abaterete kumba kwithirwa akithithia Njaa ngakurikane namba yetu SMS ni 40321 ukethirwa kuri kiurio wina kio ntuku ya narua nombe kwithirwa gitutumira na nyumene tukomba kwithirwa tugicokeria mbitikirieni bombe kwithirwa nkigwata Priscilla Githinji ugeni ombe kwithirwa gitutara nkuruki mam karibu sana bwega sana kiumia gyaku gyakaria te irathongi muno no ntu mwathani ndataka nkona nubugi kabisa ibwega tukiambia majukumu kana Ngugi cia Mwekuru ni iriku kiri Njaa ndene ya Njaa gacururi gathaira Mwekuru bagurana na mukuru Mwekuru na bati kumenya ati we athu yani aguri ari mutetheria wa Mwekuru wagwe kwou no wa mukuru wagwe kwou no ntu bwe tumigiki Mwekuru igita rionthe ethairwo ari supporter wa mukuru wagwe kwou no ntu bwa kwithirwa Mwekuru na we na aguri ndene ya Njaa iu kuma ntuku iria agurirwe abati kwithirwa akiuragia mukuru ogwa atiri na atatukuthithia nukuona niki no ntu Mwekuru gwa kuria mantu jaja ariuria kenda omba kumenya uraga support na njira ekari ketheina magwaitha kana kethira kinya ni ntu bwa kumusupport nya kimbeca kana kinya kethira ikumusupport nya kingugi kiguitanya na njara cia wewe ngwa kwou Mwekuru ethairwa ari supporter ya mukuru ogwe igita rionthe ndeni uturo bwawe kuma riria mugurire na ngakwira ni bwega sana mutegeri Weru TV rikana moro tujwa ntuku ya naru turariria mantu jagie Ngugi ire Mwekuru abaterete kwithirwa kithithia kirenja Cietu rikana namba yetu SMS ni 40321 nombe kwithirwa gitutumira SMS na nyumene tukomba kwithirwa tugiocokeria tukiendelea ukiariria Mwekuru kumba kwithirwa gi support mukuru we ndategera nkona ekuru baraba ingi batumba kwithirwa bakiere warieto gu support mbino ntotegera wetegere ekuru baraba ingi batumba kwithirwa be support akuru bao umba kwithirwa ukiariria ore Mwekuru abaterete kwithirwa gi support mukuru wawe kwa mbere Mwekuru riria ugwa gacururiga etiro Mwekuru no bati kwere watiri teka wakara otegete mukuru okwi igita rionthe ikenda akareta kinya into bya kuruga igita rionthe Mwekuru uju na bati kwithirwa kinya wengo akiritana iria kwithirwa akimenyaga ati Njaa iji ikarigwa gacururiga na gintu kira gikarigwa tirasima mukuru okwithirwa no wenka akiwijite akio ukara ukiria wo stare weterete akio ureterwo ruga itwari kire kirio Mwekuru gakamenya atiri kinya wengo ipata ndi paso egutetheria mukuru wawe kumenya imbi ikarigwa ndene ya Njaa iji kethira mukuru oku no umarire gwita Ngugine ugwe tugo menya atiri kina gitiukario no bati kumenya nara kikauma gacururiga ti ukira ki nukuigwa ugo chwakira gikarugwa ruga mukuru akweja bingiri bitire gwa rojo mwari ko kirekirio ugo uri Mwekuru chita indi kabisa nukuigwa ti ukarage gita rionthe ugo weterete mukuru oku kwithirwa ati ne kakareta birenya bukaruga ko Mwekuru igita rionthe ne thairo itayari kwithirwa support bukire mukuru wawe na njira cionthe kwithirwa Ngugi kurita ogacururiga Mwekuru uju na bati gwengwa na bwawe kujita indinya kimikono nukuigwa Ngugira gwone kuritikera mukuru akwenda geritika nukuigwa ti Mwekuru ukara igita rionthe ugwa kaweterete mukuru Mwekuru akwira thithiona apana Mwekuru abati kwithwari mwentu gwa bindi igita rionthe na ndene cionthe nukuigwa Mwekuru mukuru waku no bati kumusupport atiri thaira mukuru oku ari Njaa no bati kumenya mukuru oku akeria mukuru oku akaurirwa nguo mukuru oku akaria nukuona nandi iu no support tukwarairie gacururiga nukuigwa mukuru oku no ete nya na silipa cia ciumaririte atina iratu nukuigwa no bati utega ukona mukuru oku akondress bobwe kakiuma nyomba ima wa mutega ukona na bugi kabisa akururi mwe sometimes iba ingairo nyimantu womba kuona kinyekire nguo nyegariki mutege gwone agwikira nguo ikari sasa gacururiga tiga kutheka it is very true akururi mwe ba ingairo imantu
ante kwenda kuimagine muntu marite ngui igarikani no ekire nyashati igariki na gekire goti agacitira na ndi Mwekuru nethirwa ario ari ritho ria mukuru gutega kuona ati agwikira bubwega sometimes mukuru omba wikire nya socks igariki no kuigwa ugo bati kwitho we ritho riawe wa mutegera wa mwira nyanya uko wikira socks igariki no kuigwa na no ntu ate ukaria kuma nyomba gacururiga akagarura no kuona kana bekire nya socks iturikangi kana socks nya iturikangi ugo mutegere wone awikira socks irete no kuigwa no ntu niki mukuru jo kuomba kumara nya eta kwiguntu ageta gutwikenya gutukuru kwa nyomba na iratu akarita kiratu umenye kankwire socks ire yethirwe thiri umenyete mukuru wenka waibika kinya ugo we Mwekuru wantanda ire nyingi igeta ki Mwekuru ukuona na ndikira kirio twauga Mwekuru na twike ritho ria mukuru ki mantu jonthe nukuigwa kwa una ndi kinya kithiana muthari miro na twana Mwekuru no bati kumeki sure ana baku bagukara na njira ya agirite na mambere umba kwithirwo gita kire mantu thegie twana kethira woni ngatwika ritho kire mukuru wate baterete kwithirwo twika ritho kire kinya wengo na bati kwithirwo ari ritho ki ugwe no ntu ninge niki tugere simbe kire nyani ngwangu igariki nukuigwa no bati kumbira omenya uri na ruo tirekira nguo bobwega ni atekarire nukuigwa no ntu ndaumagaruka inya wegariki kinya wengo akaibika murume na kumete nyomba ina mukuru Mwekuru uju no kuona nande kinya wengo akaibika so no ntu bwe tumigiki reka mukuru na Mwekuru batwike ritho ria ungi na tukiendelea mam ndategera nkona ukumba kwithirwo kiarire mantu jaigie gu support kurubetu tukomba kwithirwo twiba urira nguo tukomba kwithirwo twiba ikiria ruthi bathroom tukomba kwithirwo twiba ikiria irio methene ngugiji maybe naruo uni mpandikite mwari Ngugi na baterete kumba kwithirwo entethia kuthithia ngugiji ngugi cia mukuru oku cia mukuru oku iciaku uri Mwekuru nukuigwa tiga gutumanaira mwari o baba mukuru oku watumanira mukuru oku mantu yakajangi so the best thing ngugi cia mukuru oku nongarira bururu gutwikite kinya gotiku kana pengine kinya gotukirirwa ngugine riu no athithie nukuigwa indi tigutwika inya ririo mwari Ngugi no wikiria mukuru oku ruji bathroom mwari Ngugi no gwikiria mukuru oku irio methene ethra inogi ari itu tigmantu ya kunoga ai ethra mantu ya kunoga unogi ugo gogaikakamua Mwekuru no gwikakamua egita rionthe nukuigwa ugaikakamua umekishwa ukuthitheria mukuru oku mantu yawe jonthe then you can relax wamenya usabu mukuru na mbire riu sasa no relax na mwari Ngugi nya sabire ana nukuona indi na gwotegete ura bakugitate bakuthithirwa indi Ngugi mukuru oku neku uri Mwekuru ya kurema aya ngakwira ni bwega sana mutegerio weru TV no ntuba kwendea gutegera mubango tutwari omo gwatanite na uniga sururi ga Kameru aratumbete kwithira twatane na mami Priscilla Githenji ura wendene studio ndikana ntuko na turarira mantu jagi Ngugire Mwekuru abaterete kwithirwa gita kirenja Cietu ndategera nkona ekuru baraba ingi bombete kwithirwa bakiurirwa ni Ngugi ciona ikio ntuko na ru atumbete kwithirwa tukia muotegera Ngugire Mwekuru abaterete kwithirwa gita kirenja namba yetu SMS ni 40321 nombe kwithirwa gitutumira SMS no kethro kuri kiuria wina kio ntuko ya narumbe kwithirwa gitutumira na nyumene tukomba kwithirwa tugiucokeria mam tukiendelea kwina mantu jaigie kwa device sana Mwekuru na baterete komba kwithirwa kia device sana bawe obuthongi Mwekuru abati kwithirwa ario kuma ana baiba nini no kuigwa ana baiba nini ukambirie kubaritana no ntiugo wina bwe gita rionthe ambiria kuitana mwana waku yani ndoni chi injega kuma ari munini okire ete skuru owe muritanaga nukuigwa na ndi akinyire ki mwarimu menya weja ku relax uga na ndi nte muritanaga indi amwikirie ki mwarimu apana mwana kuno bati gutega nyake thana kuthoma mantu jambega skuru nukuigwa janja mwana koire mwana betaga baungana na bara bangi ukona mwana atena mbivya injega ugo no bati kurekebisha janja nukuigwa na nya kuombekeka ugeta ukaria na mwarimu mwana ojori inkuona na kariu na ukarau na atira kariu imbiire na thina
bugacota uti na mwarimu na inya mwarimu uri akagera ritho ki mwana uri na bugatethia mwana uri na akari bubweka kwou ugugona ina behavior tirari ombere wikiria mwarimu ita straight ki mwarimu na aria nawe kwou ugategita ketha no kwenda mwana ku akitate atetheka nukuona ki behavior yana Mwekuru yani muciari o Mwekuru ukeja kwithwo uguo ti macho muno ana ba misbehave bwega muno nontu bwa mbere ithe sabari ile nyingi atitherwa ariku nabo ukuigwa atitherwa ari nabo na omba kwijanya thaira betete kumama no kuona kana kinyeja akeja thai cio goro bai nabo ao aki indi ugo ri Mwekuru igwo tindite na ana bariku kwou nandi ana yugo bati kwambiria discipline we number 1 ukuigwa discipline ya ana baku kuma kana gatira menya kinya kwaria ikamenyeka thanju iketherwa kareo nukuigwa kakunye kuma kanya ka inyontone tugire twauga inya ka inyontone kakuruma kakunye wasodia nukuigwa kana ugachonia ukakamenya gakuthithia makosa warega ugachonia acuri gagatemenya yari ingi ukona gachungite nyonto kagirite ata karumite so the best thing kachonie kanoga kunye ikarire gwe gutina thina nukuigwa indi kana ikamenye kuma kare kanini ati ojo imakosa ugo ngikarekebishaga na ndategera mamkona kureana aciari bamwe bomba kwithirwa bakiandana na meia omba kwithirwa kiaririo ntubu muno ntu imbonete aciari bara baingi maybe omba kwithirwa akijero imutori mwana okunombete kwithirwa akithithia gitu ukona muciari no mwanda meia mwira mwana okwa atathithia kachururiga gianko karugono kwina karugono kare o mwana umwe atwire gusupport ingina mutori akeja igita ronde amwira ngania najukirie gikombe ijiko kiremi najukirie giciko giakwa nukuigwa kiremi najukirie gina giakwa ngina akamu support akamwira igita ronde mwana kwa tembi timwamba mwana kwa timwamba mwana ora na akurire areta kinya skuru atokwiya kinya tora mutwa bangi ba complainaga muciari uria eto kinye ki mwarimu ero mwana na yete atitikiria akauga mwana kwa tembi timwamba mwana kwa timwamba ndenda kwira ata gacururiga thaira ugo karia ku discipline mwana kuma ari nthi ukona kimtema sabkuni nukuigwa nonto niki mwana uria ageta ikuraga nukuigwa ete ikuraga akigija behavior embe ete akiaga na ria ringi mwana uria etira aratuika mwamba omishinga nukuigwa mwana uria netira araia bank na muthako uria agwita ya bank nukumenya nontu gwe eja akaigwa ngina na musupport ni ibeja akaigwa ngina na musupport nukumenya mwana akagwirwo muno ima indi mwana kwigwa notire thaire agwatirwa kia bank na aingirwa ntuko ekugiture gamba ya kinya gacururiga ngina atemberie kurira nontu naigirwo mwana we jara akugitate akugitirwo ngina namberie kurira muthaka arombere excuse court arauga woni mbere mpingirwa kwenda kwira mami okwa orwo nate ukwenda kumwira amwira era askari kwenda kumwira woni era njaji kwenda kwira mami na ndenda kumwira gutune nukuigwa mwana ora na thikirirwo ikoti na araegwa na nyakaera ngina ontu bura kwenda kumwira ngina gwita kumuthikira kaora kuna ndikoti aragwa na inya iti aragwa na inya kwou nandi gwita kumuthikira gutu kumunengeria gutu wa mwira ri mwana ora kagitire ngina gutu nugwa gacururiga arumagita arumire na aragita aramwira ugo mami riria ndathithagia makosa utambira kuia imenya ima nukuigwa no tankanukagia na mwanka thaizi nontu tankanukagia igwo tuma mpingirwo miaka thene miaka 20 nukuona ndi mwana uria athekero miaka 20 na ngina areta na gutukugite atia kugiti nukuigwa kwou na njire nkui ankwenda gukwira aciari baekuru ito discipline ya ana beto itugeria yani kubera kinya kutonga gintu keitha makosa nukuigwa mwana nakuri aije kuia imakosa nukuigwa utekeje kinya wengwa ntuku imoko gitoi
gotoja mwekuru wogitero gacururiga ima na ikinya tukomba kwithirwa twirikana kwa device na betu kiremekire yes. onto ndategera nkona kuria na bawikira nguo na njira enkwe ntukuiji so turi aciari tukomba kwithirwa tukiba device na ndi mwaciari omwekuru gacururiga no bati kwithwo kia device a mwana kethia no mwari wa muthaka amenya ukinya uthakene bwawe na device onithe nukuigwa indi ugo mwana omwari mwa device urokomba gacururiga inyeta kuthukira ombere ugo akatwe kurikana mami atendete ona kethire nguo uwikira itigirite bura migongo erego bauga ntukuitie kairo njira enkue nukuigwa wena ndi gwethwa no gwikira njira enkue ukarikana mami na kugitate mami na kwiraga kuthithio imakosa reka ana beto bakure na discipline njega na thaira ugo gwe muciari ukona mwana okwa karibu bwega nyawe ngwa nkoro ikwikaridika tukiendelea atwaririe mantu jegi mwekuru kuretwo kirikiri family amoni na ndia ana baba gacururiga mwekuru ndene family na bati kwithirwa ari mendieta kana kinya to amweta kofi onani wanja no kuigwa narua no gutungiria no tega kutungiria gacururiga natuge atiri mwekuru natuike mendieta kana atuike kofi anani wanja okwathurana no kuigwa kana okugwa te kwathurana no kugwatithania nja no kuigwa sometimes ikwethwa kwina thina kiri muciari kana kiri inyethe na mwana muthaka kana inya mwana mwari bathukanirite nethe no kuigwa ugo ri muciari omwekuru twika mendieta kana twike mubagwatithania no kuigwa twika kovia nani onjeriko eku ya kugita bure kubagwathana yegita ri ondere agona baina conflict no kuigwa thaira ugo gatonya gatigati ukauga mukuru noe muthuku kana mwana noe muthuku ugo ethira ukiaragia rwaria ki mwanoku noe muona area baku atimenya kwithirwa ayo kosaira no kuigwa na thaira ugo gatonya gatigati kao na gwarie wina positive attitude to once ithe no kumenya mwana ore akeregwa na akuthikira ja mwana ja ngina no kuigwa mwana ore agakuthikira gacuriga na thaira mwana ukona na ukuthikira ugo mwire makosa jara kugitate akuthithia na gwende jingi tegwita ko confront mukuru mwira ngo kuthukiria mwana ngo kugita no kuigwa jagu ukamwirira nyumba wakinya bedroom wa mwirira nao no kuigwa indi aja ujo gatigatine kamwana nethe ugwe mikishwa ukwaria rwario kubagitate kubagwatithania no tuthaira ugwe bakeja kwithirwa bati yani bati kugwatanira ugwe menya ithina inya ki ugwe so the best thing ugwe mikishwa ukwaria rwario kubagwatithania magita jonthe ubethairwe ibagwatanirite ugwe gita ri onthi otwikagwe wi muntu okureta thiri gatigatine kao bonthe aya ngakwera ni bwega sana mutegerio weru TV no ntubo kwendelea gutegera mubango jatwari omo watanete na uniga sororiga kamero ratumbete kwithirwa tugwatanete na Priscilla Githinji uro kumba kwithirwa agitutara ntuku na rurikana moro tujwa ntuku na ro turariria Ngugi iria mwekuru abaterete kumba kwithirwa agita kirenja shitunga kurikana namba yetu SMS ni 40321 tukiendelea angu kari kuga mutegeri na muthikiria no ntuinda menyeri mam tukiendelea kwina mantu jagie basic need no baterete kumba kwithirwa agi provide basic need mwekuru na baterete kumba kwithirwa kinya wake jaga provide okay jagutegera gacururi gaja tugire ari angi tugire tuga mukuru na bati kwithirwa i provide basic needs lakini kinya mwekuru kinyawe na bati kwithirwa i provide basic needs na cio na atagacururiga katuge for example ta ora tugire kaire tuga mwekuru atibati kwetaira mwanka mukuru eja ambeja kugitate kuruga nukuigwa yani ugo nubati guchwa kinya bya kuruga nukuigwa no ugo karuga na nje kwika ria bubwega aya kwina basic needs inge tugerete kintu cha nyomba nukuigwa eu basic need ya njaa no ntubwa mbere without nyomba ugo botemenya kwithwa gwika ria bubwega so na ndike the nyomba ni gwakwa ugo ri mwekuru na wina mbeca
ugo no batikinya wengo ko contribute to once mujengo jwajo kuthithwa antu ariku cyo kuthithwa antu aja aya mwana na kwenda tugerese ndawa nukuigwa na kwenda gwiko cibitari sio lazima wetere mukuru mwanka thaira keja kena mwana iko cibitari kacururiga nyake thu wombire ate kwaira nyomba weterete mukuru so nandite best thing ugo ri mwekuru ciomie ike mwana ora cibitari ndiore tubeca tura tukwendeka thayu nukuigwa kethe nya mwana gako andimeta wa mukuru mwene njaka abwithire nao nukuwa nandi wambere gukinya no thithia mantu jara cha kwendeka jaraka ko nandi tukira ki uga no ntu mukuru no bati kugita bara provide basic needs ugo gutuika utekyo kagitate ukathithagia ugo ciomie tugire mwekuru no guciomia igita rionde no kujita indi mantu ne jonde nukuigwa na thaira ugo gaciomia mukuru ku atega ona nya wengo no kumuciomeria umenye nya wengo agakara na thiri ndene ya Njaa yagwe na akara akimenya kweli Njaa yekwa ndina muntethia aya mam ndategera nkona SMS ichumbete kwithirwa igikinya kwa wingi na mbitikire ni mpombe kwithirwa ngitegera SMS ngakurikana namba yetu SMS ni 40321 mbe kwithirwa gitutumira SMS onare umbete kwithirwa tutegerete Mwambira talk about mzee kunywa pombe na nakosa heshima kwa both watoto na bibi yake. Nitashku mantere chakariene. Yani mukuru akiethirwa enyo nchobi, atene heshima kire ana bawe na atene heshima kire antokana mwekuru wawe. Na ndija unajua imakosa sana mukuru kwithirwa akejanywite nchobi ambirie kwaga ndoni mbere ya ana. Bwa mbere ana baba iba kwende heshima riaku. Nukuigwa na thaira mukuru akanyunya akeja kurumana nya mbere ya ana kuu iko bagira ndoni kinyabo na ikwagira nya mukuru mwekuru okundoni so no ntubwe tumigeke leka akuru kinyabo ngo bombe kumbie bubu bwega mbere ya ana bao ikenda bakomba gukura bayikweje heshima ta ana baku no ntukeja kwithwa wewe mukuru ukenda kwewe heshima kinyagwengwa ana baku heshima kede agacobi gaku no nywire ikaremere ku controlika ciumie kinye no nyomba nukuigwa ciumie wakinya to nyambe ndrum na arabate kugitate na arabate gukuona no ntokara methe ne obviously ukaga ndoni so the best thing ogwe ndie mbendrum ndio kamame mwekuru akuletera kinya irio nao aya vipi ku dress mbaya on your dance presence ni tash kumantere chakariene bado tumbe kuthura tukiariria mantu tegi maybe ari kana ndakabaraba tumba kuthura bagikira boega mbere the kana nyina chau makosa ja manene muno no ntu bwa mbere ana itugire ana bakarita no discipline no kuigwa ana ibarita no discipline yenjega no ntu bwa mbere othaira ko discipline mwana iroka mwiro mwire nguo ira abati gwikaira kinya mbere yethe no ntu na ndire ejire gwikira nguo yani chitigire ntandi iguru na imere ne buri bwindere shuari iko abagu ndo nyomwera iko abagu heshima aribu ko ute kwa abagu heshima so the best thing mwana irio tumwirege kuma ndiguru mwana omwari na aritanwe ura abati gukara bubwega na aritanwe ura abati kundures na ande kwa ukinya akora umanjarene ciaku ugo ri muciari akaga ira ndoni kuraja ende umenye gwe muciari nonto no muritanire no ramwira na naigirwe umenye akarakirikana muciari okwa nangitirata na mbathire ona ko unanjire nkwe ito please ana bare ibabage bobwega mbere ya ciari na mam ndategera nkona kuri ntutombire kwithura tugitanwa mwana omware abaterete okaratia atombe kwithura tukirikania kitambo mwana omware thaire akari maybe go karindeta woni ura karinde daiji mwana omware abaterete gukarate mwana omware thaire ari nyomba abati gukaratu manete maguru jagwo yes tukaraja mwana omweze kuikwaga ndoni urekaira kuguru kumonde konge kwendera buruari no kuigwa ko kuma mwana imunini na bati kumenya akarabo ei agachonwa kenda mwana akura akemenyaga ko ikwaga ndoni so mwana thaira agakura akamenya inda athirona no kuigwa kacururiga mwana omware kinya wikirite mubuto utubati gwita okara mbere ya bagu it is very bad ikwaga ndoni no kuigwa nyakeja kwetho imubuto
na toka igwo ugo we comfortable na nyako na gwitanire kuma orindi ubati gukara mwana omware akarinde chakari ogwo karinde gacururiga no kuigwa nuwo mwana ware abati ukarande kumbe ni con point ugo ri point ne kabisa ugo ri point ne kabisa o karibu bwega kabisa no mwana omware abati gukarande guru ti nyambere ya ciari imbere muntu wonde mwana omware abati gukara ou tembi cyo kuringo gacururiga imbi etomera gwita kwathika maguru ucu kirio kara maguru jaku ujatamburuketie no tumanite maguru uriku kuicho njega aya kuombera aya gina Priscilla ni makena kumantere cha Mariene. Swali langu, majukumu ya wazee ni gani? Ndategera nkona sata ndethire itombita kwithirwa tukiariria mantu taigia Ngugi cia kurunde ne family oi makena nombere kwithirwa gikurukirwa, lakini nombe kwithirwa gitakiri YouTube ukomba kwithirwa gitwa Weru TV, alafu omba kwithirwa gitwa Weru TV watu wa mubango juta Twarie Uuma, ukomba kwithirwa kidutegera, ukomba kwithirwa kiona mataru jetu kuma au mam ndategera nkona madhaje tutakomba kwithirwa jagita sana omba kwithirwa kian device kurubetu nontu ndategera nkona nya tutiromba kwithirwa tutegera mantu tegie ana kana Ngugi iria ana babaterete komba kwithirwa bagita kiri family, lakini tukomba kwithirwa tutegera ntuku wingi omba kwithirwa kian device mutegeri Weru TV ategeri ba Weru TV ura nkabera atiri turi ekuru itokara eneshima kiri akuru betu itoba support na ndene cionthe o ura tukomba na mwathani ageta na mbere gutu ikira inya thairo kaigwa ugo wi tayari gu support mukuru waku mu support mwanka gutirio nontu kinye mantu jaja kathithwa njerea mantu jara no jaku kwou na njire nkwi turi ekuru tu support ni akuru betu na mwathani no ageta na mbere gutu tharima na tubarombaire bonde o amwe na ana betu ne kuruba karika na komba kwithirwa bagika beta bank bakauga ruto maybe nkana ibethirwa bena witikio nja neku sure no karire neku na neku kinyonge akeza kwira wa Mwekuru uri ombere inyo baire akeza gukera wa tu Mwekuru uri ombere na wakare akururi katekuruka wa iroji kaiga karae kakuru katekuruka wa iroji kwou na the best thing uri Mwekuru kara ndiguru na matina jaku joja iri karo wije ogwe nyuma na mbere njeu neku tio kare gitare onde merigo erituro kampani tegwetu yanga mukuru atathithia mukuru atiragita ogwe kare gitare onde wije njeku nikenda ukomba kumiaka bwega na kinya mbeca ciaku ukomba gucitumira ndene ya Njaa yaku na njira yagirite bwega ngakwira ni bwega sana mutegerio Weru TV no ntuboko gwatanira na batukiri mubango jo Twarie Uuma ara tukumbete kwithirwa twigwatanira na Priscilla githinjiro kumba kwithirwa gitutara ntuku ya narua nkabwendere gitarire gari ojori thari mobye mwene nya murungu tukona na kaire antu baredio kuma ntuku ya rojo kuma tha 10 monka the mona nyumene tukomba kwithirwa twitiri naja kire Weru TV ara tukomba kwithirwa twikumye mwene nya murungu na kinya tombe kwithirwa twimucokeria nkatho tumwire bwega no ntuboma antu jonde jame gajare ombete kwithirwa agituthithire kana mubango jokari Twarie Uuma na uniga sururiga kamerunga kwendera ugoro bwega bojori thari mobye mwene nya murungu tonane nikaire ntuku ya rojo.